Amagama am ke mna nguDavid Mzwelitye. Ndiyafumana kuba uDavid lo ndandithiwe ngutata. UMzwelitye lo wathiywa ngutatomkhulu. Kodwa ke ngeli xesha ndiqabukayo akasekho utatomkhulu. Wandithiya nje xa ndisiva wasweleka emva koko. Ndaziqikelela nje uba ilitye yinto eqinileyo. Abantu bakudala ke yayithandwa le nto uba kufuneka wakho umzi, so inoba ngumzi oqinileyo welitye. Ndizalelwe kwiilali zaseDutywa, kwindawo kuthiwa kuseBholothwa. Abazali kwakuthiwa nguBhikitsha noNomthinjana umgama wabo. Okuzalwa kwam ke 1943, into ke leyo ethetha ukuthi ngoku ngo-2022 iminyaka i-79. Xa ndibacinga abazali bam babangabantu abanebhongo. Ndiyaqonda into yobana babe nebhongo kakhulu ngam uba ndawuze ndibe yinto. Ndiyazi uba phaa ekuqaleni andizange ndibe nelise, zange lizalisekiseke eli bhongo. Kodwa ke ekuhambeni kweminyaka, ekukhuleni, ndicinga uba noko ngebencoma nabo. Enyanisweni basweleke ke nyhani sendingumntu noko, kungafani nakuqala. Ndiyakhumbula uba babe nethemba ngalo nyana wabo wokuqala uba uzawufunda. Kunjalo nje ndiyabona uba babefuna uba ndibe ngugqirha. Into ke enomdla yinto yoba zange ndibe ngugqirha. Kunjalo zandenze kakuhle apha ekufundeni. Ndafunda nje ndapasa ugrade 12 welo xesha, kodwa andapasa kakuhle, azahamba kakuhle izinto. Kunjalo nje by then ndiyaqonda into yobana ukuba ngumzali kunalaa nto inqwenela umntana wakho angasebe yile nto uyifunayo, unebhongo ngaye. Ungambeka nasemekweni engazumnceda kuba ndikhuma ndafunda ii-science subjects ngoko, kodwa ndingengomntu udalelwe loo nto. So ndagqibela ngofeyila kwelo cala ke. Umama yayiyintombi yaseRhawutini. Utata wakhe wawusebenza eRhawutini, wayengumfundisi utata wakhe. So bangabantu ababekhuliswe ngelizwi, bekhuliswa kakuhle. Kunjalo nje ke beyipati yefemeli eyayisaziwa, ifemeli yakwaMzimba. Le femeli yakwaMzimba yayithe kwaphaa ekuqaleni utatomkhulu wakhona, utata katata wakhe. Ukwaba abantu bokuqala beSouth Africa babaye bathi abantwana baba-bright bathathwe zii-missionaries basiwe overseas bayofundiswa khona. Wayefundiswe khona utatomkhulu wakhe, kangangoba waqalisa icawe eyaziwayo apha eSouth Africa kuthiwa yicawe yaseRhabe yakwaMzimba. iRhabe zizintlobo ngeentlobo. Yile yakwaMzimba ke eyayiqaliswe ngutata omkhulu wakhe. So wayengumntu onjalo, kumntu wenkonzo umthemkhulu lo. Efunde ke wayoba yitishalakazi. Bazodibana ke eKimberley apho babetitsha khona notata. Utata ebesuka apha eBholothwe, umntwana nje wasezilalini, engowokuqala kowabo. Utata wakhe ke nemali, enezinto, eneegusha, enemfuyo.
futhi utata wakhe ethanda imfundo kwangaloo maxesha wafuna ukufundisa ke abantwana bakhe, wafundisa unyana lo omdala sikakhulu, yangutata ke lowo, waqhubeka ke kwaze kufuneka ke ngelakhe ixesha naye loo maxesha bekufundiswa lo mntwana wokuqala kufuneke athi awusebenza afundise abantwana bakowabo. Yaba njalo ke le ndlela katata. Naye ke wayengumntu oyithanda imfundo, ithanda into entle, oqeqeshayo, strict nge-beliefs zakhe, principles aphila ngazo. So besiphile njalo ke ukukhuliswa kwethu. Umakhulu notatomkhulu, njengoba sisho utatomkhulu usweleke kwangoko sebancinci sezintsana, wakhe umakhulu ke wahlala. Kodwa ke andimazi kakuhle umakhulu ngowalapha ekhaya. Kanti ke nakweli cala likamama umakhulu andimazi impela yena, kodwa utatomkhulu ndiyamazi kancinci. Ndazi umntu owayenobubele, esithanda, bathanda abantwana, eloba siye kulo mama eRhawutini, sasiba naye. So wayengumntu othanda abantwana, into endiyikhumbulayo kuye. Ekhaya sizelwe inguntombazana kuqala, usisi wethu kwakuthiwa nguMelisa, kwalandela mna ke. Kwakho abathathu abaninawe bam, so singamadoda amane. Bonke ngabo bantu basekhona ngaphandle kodade wethu lo owaswelekayo. Ndisemncinci, andicinganga kakhulu ngento bam ndawuze ndibe yintoni, umsebenzi wam nto. Into endiyaziyo eyayibalulekileyo apha kum, yayizizinto endithanda uzenza ngelo xesha. Into ke yoba ndaze ndibe yintoni, ndicinga uba yayikuloo line yezinto ndandithanda uzenza. Ndiyabona uba njengoba ndithi ndandingeyotayipu yezinto zesayensi, ndandikekelele kweli cala le-art, icala lokubhala, izinto zokuthetha, uba kukho into yodibheyitha esikolweni ndikhona apho, licala lam. Ndizawukwenza izinto kwelo cala, ndincedise nabanye ke. Uba kukho into ebhalwayo esikolweni yesikolo, ndawuba lapho, ndinguloo mbhali ukhoyo apho. So izinto eziyele kwelo cala, ezinto zam ke zazingahambi zihambe uqonda uba umsebenzi wami ngayile nto, kwezo nto ze-art nezinto zokubhala. Yayihamba nje iphele esithubeni ekubeni ndiyithanda. So ndandiaware uba kwawugqibela ndenze ngokomsebenzi loo nto ndawuze ndikwazi ukuyenza, because le nto yam, ingxaki ke yethu sikhula singabantu abamnyama yayileyo uba kwakungekho nto bunale interest yokubhala, awuyiboni ibheka ndawo, kuba awuboni mntu uphila ngayo le nto. Kwakuphilwa ngeento professions ezimbalwa. Phaa ekuqaleni ndakhe ndalahleka kakhulu, ukusukela kwale nto ungabi nanjongo kakuhle nongabhaqi indlela yakho apha ekufundeni ungumntwana. Ndimka ke ndahamba indlela ende ke, kuba ndathi uqala kwam usebenza ndaya kwifem, kwakukho into ekuthiwa nguTeba erecruiter ii-labourers ziye kwamaRhawuti njalo njalo.
ndangena kule nto ke ndaya kwindawo eyayise-Free State. Sifika phaya sajongwa sibanintsi singabafana. Ndaqalisa apho ukudibana ndizawuthi yintoni, ndizawuthi udibana namava nje obomi uba ubomi abukutreathi ngohlobo olulungiselela wena. Ubomi buyakufundisa but ubufundisa hard. Ndikhumbula ngelo xesha sahamba sasixubene nje, abanye bafundile abanye actually most yethu abafundanga aba bantu, ndinguloo ndifundileyo. Ndikhumbula i-experience yokuqala eyandincedayo ndiqonde ubomi uba abuzulungiselela wena. Xa sifika phaa abelungu basimisa apha, uyabuzwa igama lakho, ufunde phele kubani, njalo njalo. Ndenza imisteyikhi uxela uba hayi ndigqibe imatriki. Kwanikwa abantu imisebenzi, imisetyenzana ke, abanye manufacturing company, abanye babe ngoo-foreman. Kwazofikwa kum ndangokugqibela, kwathiwa wena yangapha uzawuhlamba ii-toilets zalapha, uzawuklina ezi toilets umsebenzi wakho. Ndaneshoko, kodwa ke nyhani yagqibela ngumsebenzi wam lowo. Uphuma apho ndibala nje ke le minyaka yoba ndizode ndihambe ndititshe kuba kwenzeke njani. Ndawungena emigodini, ndaqala eRhawutini, ekugqibeleni ndaphindela kwase-Free State. Isebenze ke apho kwaqalisa ke u-affectek, something inside me iyandixelela, into endiyivayo iyandixelela uba heyi andifanelanga uba ndilapha, kodwa ke sendilapha. Ndaye ndingena ke ngoku ke kwii-habits ngee-habits ngelo xesha, siyasela, nee-drugs zilapha, yonke loo nto. Yaba yiminyaka ke leyo, iminyaka eyalahlekayo yobomi bam, because ekugqibeleni uyazi into yazondinceda, ndazowuncedwa naleyo yandifundisa. Ndafunda le nto yoThixo ongengwasecaweni, uThixo ongowabantu bonke, because andazi into yaThixo ngelo xesha, ndiyaziselela kuyiloo nto. Kodwa ndaphupha ebusuku ndilele, ndaphupha udadewethu. Kubo bonke ke abantu basekhaya, umntu endimthanda gqitha endimxabisileyo ngudadewethu. Ndiphupha udadewethu ngathi kusemngcwabeni wakhe, ingathi ndiyafika apha, ndivuyela uba ndifike just in time engekangcwatywa. Selendile kudadewethu, wendile eMount Frere. Xa ndivuka ndizayithini le nto, akacinga udadewethu akanawufihlwa ndingekho, okanye mhlawumbi yenzekile le nto, okanye usagula, okanye ntoni. Ndavuka ndisithi ndiyahamba, ndayozikhulula uba mandihambe. Ndathatha intwana ndizithatha, ndifake iplastic bag, ndahamba. Xa ndiyofika ekhaya, ndifike ndothukile apha. Ndifika ndibuza le nto, ithini le nto kadadewethu? Kuthiwa apha, hayi mani, into kadadewethu ibithini? Dadewenu ebithini? Hayi, ndingafuni uvela. Into yandithi ke ngoku, heyi, ndiyegqitha.
ndiya kwadadewethu eMontfrey, ndifuna ubona udadewethu. Hayi ke ndiyekwe apha, bothukile kabantu bonke ngandim. Uyakhumbula ndihambe iminyaka, ndiyafika ngoku ndingulo mntu ngathi uthe phaka ukazi uba uthenina. Nanga ke ufika eMontfrey. Xa ndifika eMontfrey udadewethu ukhona, akho kwantoni naye, asikandivuyela undibona. Hayi ke ndiphindele okubuya ndize for i-weekend yokuza kule nto kadadewethu usweleka kadudu qha. Ekubeni bendimke iminyaka, ndisakhumbula ndihamba 4 years 5 years. Hayi ke apha xa sendibuyile ndimane ndicengwa apha uba hlala khawukhe uhlale noko sikubona. Heyi ndicinge ndizifake engxakini apha uba nodadewethu akho nto anayo. Ndide ndincame ndithi eyi abantu mandibahumarishe, mandibavuyise nje, ndibonelise ndizawuvele ndihambe ngexesha lam. Kanti indlela endizawuhlala ngayo leyo. Kwakukhona ke ngoko sendimdala ndinjalo, kwakhona ndiya kwi-training ye-teaching emva koko. Ngeli xesha ndilityazisiweyo kukhona kubuya ingqondo, because sendiqonda ngoku ukufika kwam apha, heyi bendingacingi njengomntu obendilahlekile nje. Uyayazi ke le nto ndiyibalisela le nto ithi elaa phupha akho nto ibiyenzekile mos, nguThixo ofune ukulandela lo mntu ulahlekileyo ngokwakwesi state solahleka. Akhange abe nengxaki ngale nto uba ndingazange ndaya caweni, ndingafuni icawa, ndingafuni yonke loo nto. Ndayotitsha ke ngoku emveni koba ke ndiyenzile ndayigqiba loo training. Mini ndagqiba le training ndaqeshwa, ndadisayida uba yeyi ukusukela ngoku kwakwesi sikolo andifuni udibana nomntu ongekho straight. Ndiyayazi ititshala nazo zineento zazo ke zokuzonwabisa. Kwawuhlala andifuni uhlala kufutshane apha esikolweni, funa ndiyohlala ndedwa kwindawo endiqonda uba akho titshala ihlalayo, bendedwa nje ndide ndibuye ingqondo. Uba sendiqondile ke ngoku uba yeyi ndiphantse ndalahlekwa bubomi. Nyhani ke ndenza loo nto, ndandihlala ndedwa apho ndizenzela izinto zam ndedwa. Uyazi ke emveni koko ke oku kuzama ukuzibuyisa kuzondenza uba ndiqonde uba yeyi ndimdala. Kaloku sendimdala ngoku, iminyaka ndiyichithe ngapha koomaRhawuta, bendifane uba sendinenkosikazi, sendisettled. So into yokuqala endandiyicinga leyo ngelo xesha ndititsha phaya. Ndandititsha ke kwindawo kuthiwa kuseCunningham eGcuwa.